Aciari ni batari kugwata mbaru na kwigika mutaratara jumweru jwa kithomo ni ju CBC. Jaja ni mataro kuma kiri Daktari James Kubai wa cukuru ya Kemu, uria augite mutaratara juju juri na uguni bukatha kiri athomi niuntu kinya bwa gukuria biewa. No antune awe, mubunge Julius Taitumo augite siasa cia utheri nicio ciinamitie kithomo nteere cia Igembe North, baritie jaja kiri mambura ja gukunguira ntuku ya kithomo nteere cia Meria, mambura jaria jakubanganitwe ni Synod ya Nyambene. Nicholas Chabari na gutwachio. Aim yetu ni ku make sure antu betu bagukura gikithomo, na kithomo kiubatethia kenda tumba kuria rugai rwa nthiguru yetu Kenya ya uria bangi bakuria. Na itukwenda kuuga that we are growing, itwita kinya kethira speed iria tukwenda twita, still tutiame achieve. But ingwitikia au twitirite miaka iti kuraya, all stakeholders ba githomo, tukethirwa tukiuga Igembe North, Igembe Central, Meru imeenda hatua mbele. Our education in this place needs a multi-sectoral approach. And I want to implore to other churches, whether NAC, Catholic, and all other sponsors, to emulate this kind of undertaking so that as a team we can move together. Ino icio nteto ciatinda kienini gia kanisa ya Methodist nteere cia Meria Igembe North, na aria gukuri na kiatho kia mantu makonainie na kithomo kia gikuthuraniritwe ni Nyambene Synod ya kanisa cia MCK kenda kwariria mantu makonainie na kithomo. This system, we swallowed it, having not gone through the refining process. Ilisukumwa kisiasa. Wale wanaelewa, nakumbuka Madam Professor Mohamed, wakati alisema tungojee kidogo, President Kenyatta alimwambia toka. Na mpaka sasa ndio hiyo challenge, lakini watu hawakumbuki. Ule wakati tulikuwa tunakataa kwa sababu we knew what was happening. 2017 it started. Hii ni maji imeenda. Wacha kusema it will not. CBC is here to stay. Wale wako hapa wote wako, and let's be very serious on this. Teachers, muelewe vizuri, get back to the parents na mwanafunzi, mjue. Wagu ikugwetetwe mathina ma makurukirwa macukuru mwanya mwanya na kinya mantuni megie gukura gwa kithomo nteere cia Igembe North. Kuna kitu ama mnyama mmoja amejitokeza anaitwa absenteeism. Watoto hawaendi shule na hatujui wako wapi. Kwa hivyo ningependa kuuliza wazazi, tafadhali tufanye kazi pamoja. Kama wewe ni guardian, hakikisha mtoto ameenda shule. Education officials, shida ile tuko nayo haiko pahali pengine, iko kwa wazazi. Wazazi, tafadhali munisikize. Mumeachia walimu watoto. CBC, the way it has come, it is supposed to take care of all the stakeholders. The only problem that we have, Bishop and your team, is retrogressive politics. Retrogressive politics has killed our schools. Mwaka huu, kuna shule fulani hapa, mwalimu amekataa kuleta proposal ya kujengewa vyoo kwa sababu anataka kuambia wazazi ofisi ya CDF imekataa kufanya nini? Kutusaidia. Sasa nataka kusema mambo kama hayo tusikuwe nayo. Na mantu maya maithiritwe makiarirua igita na igita makonainie na kubithua gwa macukuru. Also want to pray that we don't have interference of people wanting to be given tenders. Tenderpreneurs sometimes are entering our schools. When they are not given the tenders, they start incitement. It is not fair to our students. It is not fair to ourselves, because after any distraction, these same stakeholders, parents, will be asked even to pay for these damages. Sisi kama wa education committee tulizunguka Kenya mzima. And I don't believe, it's my only thinking, whether tenderpreneurs has anything to do with what is happening. Tenderpreneurs are there in first term, they are there in second term. Why? Why third term? One of the problems ni hii topic tunasoma. The moral fabric. What happens if these students wako na hiyo mambo ya maadili na kutoogopa mitihani? Wajue mtihani is not the end of everything, kwa sababu I want to associate hii mambo na fear of exams. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.